Hola mis queridos novatos, y bueno, en esta oportunidad vamos a realizar el efecto llama para nuestra chimenea con cosas recicladas y otras cosas que hemos comprado. No se pierdan el video después de nuestro intro. Hicimos nuestra chimenea también de cartón reciclado, pero algo nos faltaba. Especialmente era el efecto llama para nuestra chimenea. Así que buscamos un metro, medimos el tamaño que nosotros queríamos para nuestra efecto llama. Y pusimos a trabajar nuestras neuronas para ver cómo podíamos hacer nuestras llamas. Materiales que vamos a utilizar es papel celofán color rojo, cartón reciclado, vamos a comprar también lo que es silicón. Necesitaremos un foco o un bombillo, como ustedes le digan. En mi caso busquen un bombillo de 120 voltios, un potenciómetro. Esto es si lo quieren hacer como de la manera que yo lo voy a hacer. Y también vamos a utilizar un interruptor o un apagador. Algo que no nos puede faltar y es lo más importante de esto es el motor. En este caso reciclamos un motor de una unidad de CD de una computadora vieja. Vamos a necesitar también una pistola de silicón. Esto no puede faltar. Una de las cosas que también tenemos que tener necesariamente es una regla, un metro, para así hacer nuestras medidas. Señores, no puede faltar lo que es el estaño, el cautín, para así soldar todas las piezas. Una tijera, entre otros materiales que no los coloco acá, pero en la descripción le voy a dejar. Una vez tomemos la medida, empezamos a armar nuestra caja. En este caso yo la voy a hacer de 40 centímetros por 25 centímetros de alto, y de ancho va a tener 25 centímetros también. También vamos a utilizar un anime o espuma foam, como le dicen acá en Ecuador. Como pueden observar, lo que es el motor lo saqué de una unidad de CD. En este caso yo usé anime o espuma foam, pero ustedes pueden utilizar cartón o como ustedes se la puedan ingeniar. Todo es cuestión de ingeniárnoslas y bueno, utilizar lo que tenemos a la mano para hacer lo que nosotros queremos. Si tienen alguna computadora vieja y tienen una unidad de CD, pueden utilizar lo que es el motor de la unidad de CD con su sistema de engranaje completo, y se le va a hacer más fácil y va a quedar bien bacano. Una vez ya tengamos nuestro sistema del motor bien situado, vamos a pegarlo con silicón. Esperamos un rato. Recuerden que lo que es este sistema debe ir bien pegado para que al momento de que esté dando vuelta no nos vaya a despegar ni nada. Este bombillo, este foco que estamos colocando en la parte de abajo, es un foquito para solamente observar cuando el motor esté encendido y podamos tener como que una señal si está apagado o está encendido. Le seguimos dando forma a lo que es la caja donde va nuestro efecto llama. Situamos y pegamos todo con nuestro silicón. Recuerden que todo lo pueden hacer a su imaginación, no tal cual como yo lo estoy haciendo. Aquí les muestro, ya vamos un poco más avanzado. El papel celofán está colocado en lo que es un palo chino o palo, no sé cómo le puedan decir. El papel celofán lo vamos a pegar de manera de que nos quede mitad de un lado, mitad del otro lado y de manera acurrucado. De esta manera debemos colocar lo que es el palito chino. Va en el engranaje de la parte de abajo del motorcito, así tal cual como lo están viendo allí. Lo que utilicé ahí, esa goma negra, es una goma de las que utilizan los audífonos, de la parte que va en la oreja. Eso lo utilizamos. De esta manera, mire cómo nos tiene que quedar el papel celofán enrollado, arrugado, para que así nos pueda dar bien el efecto
que queremos darle a lo que es la llama. Cuando esto dé vuelta y lo que es el bombillo le pegue, nos va a dar el efecto bonito como si fueran las llamas. El bombillo que conseguí es un bombillo de 110 voltios. Es un bombillo más o menos grandecito. Conseguí luz blanca, pero lo forré con papel celofán rojo, y así nos tira más lo que es el efecto de la llama. Yo en mi caso, muchachos, lo quise hacer de una manera más bonita, y por eso le coloqué lo que es un interruptor para apagarlo, prenderlo, y también le puse un potenciómetro para así acelerar lo que es el motor, bajarle lo que es el aceleramiento al motor, ponerlo más suave, más que gire más duro, y así sucesivamente. ¿Cuáles fueron los materiales que utilicé acá? Utilicé un potenciómetro de 10K y también utilicé un transistor. En la descripción les dejaré la nomenclatura del transistor si lo quieren hacer de esta manera. También lo pueden dejar de manera directa, también queda bonito. Yo lo quise hacer de esta manera como para que quedara con un acabado más como si lo fueran comprado en alguna tienda. Y bueno, mi gente, ahora vamos a ver si esto está quedando bien o mal. Y tarán, mire cómo está quedando esto, una belleza, una preciosura, muchachos. Esto que parece las propias llamas, como si tuviéramos ahí unos tizones. Díganme ustedes sí o no, se parece o no se parece. Y así va a trabajar esto. El motor gira, en lo que gira el bombillo, pega lo que es el papel celofán y nos va haciendo el efecto llama. Y el potenciómetro es para hacer esto, lo que estoy haciendo acá, que es bajarle la velocidad, darle más velocidad, bajarle, y así podemos también jugar con lo que es la rapidez y nos pueda dar un efecto más bonito, que es lo que queremos. En la parte de arriba yo lo hice tipo tapa, no lo quise tapar por completo, que quede como una tapa por si cuando ahí llegará un momento donde el motor pueda que se pare y ustedes con la mano puedan ayudarlo y que él gire normal. Seguimos dándole los últimos toques para que esto quede precioso, y vamos a colocar lo que es vinil decorativo tipo ladrillo. En la parte de afuera también vamos a colocar lo que es papel celofán, así como lo ven ahí de color rojo, que tape lo que nosotros hicimos en la parte de adentro. Esto va a quedar una preciosura, como si lo fuéramos comprado o mandado a hacer en la China. En algunas partes debemos colocar lo que es silicón, porque para que no se nos despegue. Con el tiempo ellos se van despegando lo que es este papel tapiz. Ya casi dándole los últimos retoques a esto, queremos ver cómo se ve ya terminada. Y bueno, quiero sus opiniones y me digan qué tal se ve. Vamos a ver cómo se ve esto, muchachos. Y esto es una preciosura. Esto pareciera que lo fuéramos importado desde la China, pero no. Esto lo hicimos con materiales reciclados y gastamos en menos de $10. Aquí le saco la cuenta. El vinil me salió en $2,50. Papel celofán 50 centavos. Barra de silicón 2, 20 centavos cada una. Apagador $2. Potenciómetro $1. Transistor 50 centavos. Menos de $10. Lo demás fueron cosas que reciclamos. Y bueno, mi gente, espero que les haya gustado el acabado como quedó finalmente. No olviden suscribirse, apoyar mi canal, compartan, denle like y muchas bendiciones para todos. Dejen sus opiniones allá abajo con un comentario y no olviden compartirlo. Si ustedes lo comparten, mi canal puede crecer y así seremos más. Y así quedó la chimenea de mi casa, una bellezura. Espero que les guste. Y si no tienen una chimenea, pueden conseguir mucho cartón y hacerla. En mi canal está un video de cómo la hice y los materiales que utilicé. Y bueno, mi gente, así me quedó. Anímense y hagan la suya. Espero esa gente apoyando mi canal.
Muchas bendiciones, los espero por aquí.